Mus saib dab tsi muab kuv cov pob kws noj tag na, ntshe yog npua teb as. Muaj npua teb los muab kuv cov pob kws dam noj tas li na. Cov npua teb no xyov nws los nws qhov twg los li. Kuv twb zov lawm tsis pom li thiab, cuab los tsis mag li thiab. Xyov npua teb los npua teb qhov twg los. Xyov yog npua teb los xyov yog dais li lauj. Muab kuv tej pob kws lov noj ua lwj ua liam zoo li no na. Cov phooj ywg, nej nyob ze kuv no ces nej tuaj nrog kuv zov. Zov ib tsam tsaus ntuj tsis tau luag los na. Xyov yog dab tsi lawv tuaj muab kuv pob kws dam noj tag li no. Yog tsis yog npua teb ces yog mab xwb ntag os cov no na. Lawv txawj muab ntais los rau tom ib sab no, lawv muab tev yam li tib neeg tev lossis mav kim tev no. Es lawv muab kuv cov khoom pob kws noj tag zoo li no na. Kuv cov pob kws no yog pob kws Mes Kas qab zib es loj loj zoo zoo nkauj na, tab sis xyov npua teb dais los xyov yog nas noj li no. Kuv cuab pob tawb tom no tab sis kuv lub pob tawb txhais tab sis tsis mag ne, xyov yog ua li cas li tiag cov phooj ywg. Nej sim nrog kuv xwv xam seb yuav ua li cas thiaj li cuab tau. Kuv lub pob tawb cuab no mas kuv twb cuab ob zaug lawm, txhais ob zaug tab sis xyov yog tsis mag li na. Xyov yog nws loj dhau nws twb qhib tau lub ncauj tawb no tawm kiag los xyov yog ua li cas li na, muab kuv tej pob kws noj ua lwj ua liam zoo li no xwb. Kuv tsis paub hais tias xyov yog dab tsi noj li na. Xyov yog mab noj los xyov yog dab tsi na. Thawj thawj zaug kuv pom noj li no xwb mas tsis paub li na. Muab noj tag ces kuv muab txiav pov tseg lawm xwb. Cov noj no mas keej kawg nkaus li na. Pom cov pob kws, kuv cov pob kws Mes Kas es pob loj mus no na. Pob loj tej lub pob nkhaus cees loj loj zoo nkauj no. Tiam sis mas noj tsis yeej thiab ces tej tsiaj ntawd tuaj nrog kuv noj tib si lawm. Lawv tseem noj keej tshaj kuv, ib hmo no lawv noj plaub tsib tsob pob kws li ces ntshe kuv yuav tau tsawg li lauj kuv. Ib hnub no kuv nyuam qhuav noj ib ob lub xwb, ib hmo no lawv noj plaub tsib tsob pob kws ua nws du lug li lawm. Cov pob kws no mas pob loj thiab qab zib kawg no, cuag rau suab thaj rau hauv xwb. Tshav kub kub es kuv cov kuv txob tuag tas, txhua yam twb daj tag li lawm lauj. Tsis ntev ces tej no yuav pom snow dawb paug lawm thiab xwb lauj, yuav tsis pom nyom ntsuab xiab li no lawm. Yuav tsis pom dab tsi li lauj. Kuv ob lub dib liab loj nyob no. Kuv ob lub dib liab loj heev li, kuv nqa tsis tau, ob lub no loj. Lub tom ntej tod yog lub txaij txaij, lub tod yog lub txaij txaij loj. Tshav kub kub es kuv cov kua txob ib lub loj loj nyob no thiab, ib lub loj loj ntsuab ntsuab nyob no thiab. Kuv cov dib pag Hmoob mas pawg lug, muaj ib co dib pag daj, ib co dib pag dawb. Kuv cog ib hom xwb no tab sis cas yuav mus txia laib ntau hom tag npaum li as cov dib pag no no. Kuv tsuas cog dib pag Hmoob xwb, tab sis tam sim no muaj cov dawb cov liab, muaj cov dawb cov daj tib si lawm. Kuv cov niag dos ces khib nyiab npaum no, kuv cov dos. Teb chaws no cog dos tsis tau noj li. Tsam no taum mog nyuam qhuav tawg paj liab pliv ntawd xwb ces twb yuav los snow tsis tau noj. Cov dib dawb dib pag dawb no twb siav siav lawm. Tsis muaj twg tuaj nrog kuv noj, noj tsis tas, dib pag dawb no mas txi ncw tiag li os. Cov dawb vog hauv no yog dib pag dawb xwb os, tsis yog dib ntsuab os cov hauv no na. Xyov yog cov dib pag Hmoob lawv txia los xyov yog ua li cas li lauj. Tshav kub kub es dib tuag tag li no. Tag kis thiab ib hmos thiab ces ntshe xyov kuv cov pob kws no yuav tas pes tsawg tsob los kuv tsuas yog cog npaum li no tsob xwb na. Es ib chim thiab ces ntshe xyov npua teb yuav los noj npaum li cas thiab lauj. Txiv lws los siav siav liab ploog. Zoo nkauj kawg na, noj tsis yeej li es xyov yog ua cas lauj. Txiv lws liab txiv lws ntsuab, kua txob los ntsuab xiab ntsuab vog no xwb noj tsis yeej li lawm. Cov taum los tseem tab tom txi txi, nplooj daj daj tab sis mas tseem tab tom txi txi zoo nkauj cov taum rau nreeg. Txiv lws tomato liab nto ntsis lauj, daj rhuv no xwb cas ob niag ntawd tsis de kom tiav li as. Tsis ntev ces thaj no snow yuav dawb paug na. Yog nej saib kuv cov video tsaib no ces kuv thaij ces tej no snow dawb paug xwb. Peb lub hlis tom ntej no ntxiv ces tej no dawb paug lawm xwb lauj. Kuv cov ua muaj ib co txiv plhos qus nyob no no txi txi ncw ncw kawg muaj peb tsob diam. Tab sis tseem tsis tau siav es nplooj twb zeeg tas os. Nplooj zeeg tas twb tsis tau siav. Thaj chaw no mas txiv ncw heev na, txiv os. Cov no yog txiv plhos qus, muaj peb tsob diam. Tsob pem no tsis tshua ncw, tsob no yog tsob ncw tshaj plaws, muaj ob tsob tsis tshua ncw. Tsob no yeej ncw kawg thiab tab sis nws tseem muaj nplooj es tsis pom xwb. Tam sim no noj qaub qaub heev cov no. Tam sim no noj qaub qaub heev thiab me ntsis pluas tsis noj tab sis thaum siav siav lawm ces nws qab qab zib, dub dub qab qab zib. Cog tau ob tsob txiv duaj no, yog txiv duaj dab tsi li lauj? Xyov yus tau puas tau tej txiv duaj noj li lauj. Ntshe yus yuav mus paj tau lag ntej xyov yus puas yuav tau tau tej txiv duaj no noj. Nyuam qhuav cog xyoo no xwb, yog tias survive winter ces thiaj li xom tau tej no na. Tsis li ntawd ces xom tsis tau lauj. Mus saib kuv cov qaib tso, kuv cov qaib ob peb tug nyuag qaib pem, lawv kuj ntxim hlub kawg thiab lawv kuj txawj sib hlub thiab. Ib tug tau noj mas ib co mas niam caum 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 caum, tus hlob tso plhuav rau tus yau noj xwb. Kuv cov qaib pem no lawv txawj sib hlub. Kuv mus kev co co, cov qaib muaj yim tus nyuag yim cuaj tug, lawv txawj sib hlub thiab os. Qaib, nej pheej ua dab tsi na qaib? Hej hej hej, nej pheej ua dab tsi na? Saib los hnov kuv lub suab xwb mas lawv nrov ntwg los nyob qhov rooj. Dab tsi na, noj mov tsaug mus pw os. Hej, lub saum ko yog lub tais mov na, mus nyob tseg saud na. Noj mov tsaug mus pw lawm. Mus pw, kuv kaw qhov rooj kuv mus ho, yog nej peb txhob puab ua luaj li no. Mus pw os. Lawv hnov kuv lub suab lawv nrov ntwg los nyob nram qhov rooj. Yus yug li no xyov yus, lawv ntxim hlub thiab lawv ncawg ncawg yus xyov yus puas muaj peev xwm yuav muab lawv tua noj li lauj. Tom no yog kuv cov noog nyob hauv lub no. Cov no yog kuv cov me nyuam w, tshuav li 20 tus w nyob hauv no. Nej puas pom tshuav cov w, tshuav li 20 tus, lawv nteg qe ntau kawg li. Ib hnub no kuv ntes nteg uas khaws laib li kaum tawm lub qe. Yog cov loj coob xwb, yeej txaus khaws ib vij ces txaus ua khaub poob noj na. Cov no na, txaus ua khaub poob noj ces peb khaws los khaub poob noj tab sis mas Ua kua poob noj heev dhau ces rog rog li. Ces tsis ua lawm, khaws tau rau coj mus pub cov niam tsev noj, leej twg noj ces xa mus pub lawv noj xwb. Ib niam poj Hmoob tuaj ua teb nram no, niam poj Hmoob no no. Twb tsaus ntuj mas tuaj ua teb, niam poj Hmoob no no. Kuv cov paj mos tawg liab vog thiab na. Paj mos tawg ntau kawg, tawg liab vog zoo nkauj kawg. Cov paj tawg zoo zoo nkauj. Cov ntawm no los tawg tawg thiab, tawg zoo nkauj kawg li os. Tsob paj caum ntiv mas loj loj thiab ncw kawg li. Kuv ob tsob paj, ob tsob no ob tsob paj, paj Thaib, Thaib thiab Nplog cov. Nws zoo thiab nws zoo zoo loj loj thiab tawg kawg li na. Tsob tom no nws tawg qeeb, ho tsob tom no ces nws twb tawg yuav dua lawm, tsob no no thiaj tsawg tsawg paj tsawg tsawg lawm. No yog kuv cov taub txaij dib iab, xyov tsob no xyov yog hu li cas tsis paub. Kuv muaj ib tsob paj nram no, zoo nkauj heev li thiab na, tsob no na. Tsob no zoo nkauj kawg li thiab, tsob no zoo nkauj kawg li thiab. Kuv cov dib iab dai pawg lug no, dib iab dai pawg lug. Xyoo no kuv Vajtswv foom koob hmoov rau kuv zoo kawg li. Tib lub hauv paus dib iab xwb tab sis mas nws txi cov dawb dawb zoo yam lub no xwb na. Lub no nws dawb dawb os, lub no na. Twb de tau tseg peb lub mus cia lawm, ho cov los ntsuab ntsuab. Cov no mas nws ntsuab ntsuab, cov no na tab tib txog hmab tau tab sis xyov ho tau lub ntawd dawb dawb ho dua li cov ntawm no nws ntsuab ntsuab na. Lub no nws yeej dawb paug no xwb, txawm yog nws loj loj los nws dawb dawb os. Qhov no yog kuv cov qhiav, neb cov qhiav coj tab tom zoo zoo noj lawm. Thaum yus tsis muaj mas zoo yus xav xav noj, cog tau twb tsis xav noj li. Saib niam poj Hmoob tom ua teb saib. Tsob nplooj maj naus loj loj lawm, loj loj tab sis twb yog muab nqa hauv tsev twb yog tuag. Tsob no yog kuv tsob dauj cav pas, tab tom yuav tawg na, tab tom ua cos, ua cos yuav tawg. Tsob dauj cav pas no, cov dauj cav pas teb chaws no ces txij duav xwb los yeej tawg lawm. Tsob no yog tsob lawv hais tias tshuaj txias lossis tshuaj phiv, tiam sis mas kuv twb tsis paub siv. Leej twg xav muaj tub no ces tuaj nqa kuv ob tsob niag tshuaj me me hauv no, ob tsob no na. Cov no na, cov no yog lawv hais tias tshuaj muaj tub no na. Lawv nqa ib co niam tsev lawv nqa tuaj rau nram church es kuv twb tsis paub lam tau lam khaws los xwb. Leej twg nij no ces tiv tauj es tuaj nqa na. Saib paj, tsis ntev tej no xav nws yuav dawb paug lauj.